Ingdeng 29 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alirun pen katalon pon pameji aphan Tirikam Amei pen kechengsi Krungching Samai kangni pon. Patumi Chiti niphai 17 arni analo porphai 11 apor malom Langpher constituency Jikong Anglong open stage alongsi kechengsi Tirikam Amei Krungsai Amei padoponlo. Bangso amei Longki Bey Tirikam Amei sai ameiphu pensi mei chariponlo. Mei kepha alamthepi Tirikam Amei kongchunbang Kesap Terang pensi than pajirmiponlo. Bangso amei along alohi aman pen Langpher Havar Amei ameiphu Kehai Timung, chunbang Bhaiti Ingti, Karbi Jutang Asong Tiripi klembangphu anparta IC Langpher Dhonsing Terang, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Bokolia Municipal Board Ward Commissioner pen Bijoy Hanse, Raju Terang, abarim BDC Board Chairman Sarso Tisso, Asanchom Tina Convener lapen jutang kachinghon abangphu bangphi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Bangso Rong Aje nithom apharmansi pathikponlo. Bangso asai angdeng Phre achiklo niphai 13, 14, 15 ansi padoponpo. Lapen adim abangke asengkan biver adip Volongkom Aji Pathu Aklam alongsi padoponpo pusi patumi amei along cheraiponlo. News Desk Report, Karbi Daily News.